sim me neej no ntiaj teb no ces thaum yog ib tug phem tshaj plaws. Nws taug txoj kev no mus rau tom uas nws teb es tej thaum lawv ntov ntoo los tsuab nws kev xwb mas nws mus txog ntua mas phib. Cov niag Hmoob no cas txiav nees qhov no tsis tshem nplooj li ntuj ntuj, Hmoob tuaj txiav taws nees qhov no mus pam tuag. Tus twg es tuag cas txiav nees qhov no tsis kwv pov tseg, tseg nplooj tsuab kev no thiab. Lawv coj mus pam lawv txiv los pam lawv niam los pam lawv poj laug tub se pam me nyuam no cas es tsis kwv pov tseg li. Hais tias cov ntoo loj no ces tias ntuj, ces leej twg tuaj phua ib fwm niag hleb qhov no cia li txiav ntoo nplawg pes ntiag rau hauv plawv kev no, tsis tshem li cov tom no. Es phua hleb coj mus rau leej twg, rau nws niam ntag pob, rau nws tus kheej ntag na, nws tus poj niam na, nws cov me nyuam los. Phua tus ntoo ntev npaum no ntshe tag nrho lawv tsev neeg nyob tib hleb os. Ces yawg txia txev zaub ntsis ho quav tsa nqus ces tsis muaj leej twg ntab ntws. Mos Hlub, Mos Hlub tuag tshav, koj tuag lawm los? Cov dab tuag tshav nej tuag tag los? Ces tshav kub kub, yawg thaiv no ces yawg tawm fws lug. Yog niag tus tawm sim zoo tus dab tsi paub txaj muag li os. Ces laj sim liab liab ces hlaub hlo los mus hauv ces nws ntsia kiag no ces rov qab nkaum zog rau saud lawm ntag lauj. Ces nws txawm npaj tus taws ntawd, tus taws mas ua tas muag ntsia ntag. Hlaub hlo dev ntsuab ntsuab los ces yawg teb yog niag tus taws sim zoo tus dab tsi paub txaj muag li os, niag maum dev. Ua nws phab ntsa nrov nqaj to ces aub tom vij vij vawj vawj rau ub rau no, niag tub sawv tsees los, txiv ua cas na? Tsov tom koj niam ntag los mas paub kawg lawm mas. Tuag mus tsis tuag ncaj tuag ntsees tseem rov qab los ua txaj muag rau teb rau chaw tag npaum no thiab. Ces nws tub mam li noog ces nws mam li piav na. Tos txiv tsis raug zog txiv sawv los ntiaj tawm no los twb los muab txiv xuas hauv txaj vom txiv ntsej muag txiv thiaj li sawv los zaum ntiaj tawm los sav. Ces yeej los ua rau niag txiv nws rau yawm txiv no mas ces tso los tsuam yog heev heev thaum mas yog tsaug taws mas ua cas na, dab tsuam kuv, dab tsuam kuv sawv tsees mas khaws nkaus riam mas yog yawg yiag rau ub rau no mas ob rab riam coj los tsoo khib kheeb khib kheeb khib kheeb ntag lauj. Ua peb ntshai tas mas peb sawv zom pes zom los ua cas, dab, tso tsuam kuv. Tsis yog, yog rau twg lawm? Kuv pom los kiag ntawm qhov tsev no los ces tsuam kiag kuv ces kuv ntij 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 ces tuam phov ntws tom ntawd lawm. Muaj tej thaum mas ris ua cas tso tsuam kuv, sawv tsees mas nthos nkaus tib lub tog rau tsev ntag. Ab tsi na, tso nkaus no lawm os, tso nkaus ko, pog raug na, xyov nrov txej rau hauv lawm ntag thiab. Tej thaum nruab hnub nruab nrig yawg pw los yawg cia li ntawm tej mas sawv tsees ntxhov hauv txus mas qhov muag cuj le khiav tog qeej los rau ub rau no. Ab tsi tso tsuam nej pom pom? Yog tias tsis pom a, nej sim pab kuv tso twb loj kiag ntawm qhov rooj ntawd los na, kaw rooj rau. Tsis yog, yog tiag tiag no ho tso muab kuv tsuam khiav rau ntawd lawm. Ces peb cia li ntshai li lauj, tso muab yawg tsuam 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 mas yawg sawv tsees mas yawg ntaus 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 ub ntaus ntaus no. Tsis li lawv nplawg hlua khi nkaus muab hlob Vaj Muas cab kiag los hlob Vaj Muas ua tawv tsis tau hlob Vaj Muas hais tias Lawv mas ua tub zoo nug, muag neb sib deev, pes tsawg npaj lawm? Tsis tau ntau li. Es pes tsawg npaj kiag qhia ncaj qha, yog tsis xav mag ntau, tseem tsawg tsawg xwb. Es pes tsawg tes? Tej zaum xya yim caum tes ntawd xwb. Es xya yim caum es tsawg tsawg no los? Tsawg tsawg xwb. Nej sib deev puag thaum twg los lawm? Es twb sib deev tau plaub tsib xyoos no, peb tuaj mus pw pw teb ua ke ces yeej sib deev thiab. Thaum nws tuaj mus ua hwj sawv rau kuv ces yeej sib sib deev thaum ntawd los lawm. Tej zaum uas nyiaj tsis nyob, hlob Muas mus ua hwj sawv ces hlob Muas nkawd yeej los mus sib deev li no, es yeej deev tau ntev xyoo lawm. Lawv ncaj qha mus rau nram teb, yog hlob Vaj Muas ua tus tsis paub dab tsi li, lawv nplawg hlua khi nkaus muab hlob Vaj Muas cab kiag los hlob Vaj Muas ua tawv tsis tau hlob Vaj Muas hais tias Hlob Vaj Muas mas ncaj npaum xib xub ntag, lawv yeej tsis tau ua li cas li ntag, tab sis los txog kiag fim ntsej fim muag pem no ces hlob Vaj Muas ces qhov muag dauv lawv hais tau ib lo lus hlo. yog neeg los yog dab, yog neeg txawm ua kom tsheej, yog dab txawm ua kom tag, dab tsis paub txaj muag lub teb lub chaw li. Tsis nrov phom nrad los, nws tib vuag niag npua zeej vuag tsis tau ces luag ib suab nrov nrov, muam, muam, koj niam muaj plhu luaj tsis xob tsis xua tsis los kuv khawm koj, kuv yuav nco koj los kuv khawm koj na has. No mas cev tes ntws tus niag npua zeej ntawd na, niag txiv cev no mas ntsia nws yuav tsis yog neeg tsis yog dab lauj, ib tog hlwb ob tog phe nrub nrab, koob ho tes taw taub hau ces o nkoos lam, kua ncauj kua ntswg ces ntshav phum vau xwb. Ces yuav thiaj nthe, tsis yog neeg los yog dab, yog neeg txawm ua kom tsheej, yog dab txawm ua kom tag, dab tsis paub txaj muag lub teb lub chaw li. Ces nrov rog nrov rau tod lawm na, vij voog vij voog ntawm rau tod lawm xwb ces yawg ntshai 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 ces thooj txhij yawg lem fias rov qab los lawm. Txog ntua tim no xwb ces nthos nkaus kawm ces los mus tsev kiag lawm xwb. Pog kiag na. Ub, npaum no yog kuv niag nus qhov ncauj rua tag qhov ncauj si lawm xwb, nws tus phooj ywg los tshee plaws yuav nres, sim no ib tug poj niam muaj nyiaj tag npaum li no. Lawv ib tug ntxhais xwb lawv yuav tau vaj tau tsev rau lawv niam lawv txiv nyob, yus ib tug txiv neej na, es yus twb tsis muaj peev xwm ua tau lub tsev rau yus nyob na. Ib tug txiv neej muaj tus me ve hlauv vias na, es tsuas khav thaum qhov tij poj niam ua heev hlo xwb, es twb tsis muaj peev xwm ua tau tsev rau niam thiab txiv nyob, es tus me ntxhais no na, pob tais lug rug no xwb tas nws ua tau tej lub tsev no rau nws niam nws txiv nyob, nws hais tias nws ncig lub undervolt undervolt no thoob plaws lawm no. Muaj ceem npaum no lawm. Niam lees nkauj luag tsev cheem yam li cuab tsoob tab sis luag tias nkaum leej cuab nees nkaum tus tab sis luag tuam yeem ib tug tuam xyoo tswg. Luag tias ib tau kav pom tau kav tau niam koog kom tau kav tsis tau tsis niam koog li ntag. Niam lees nkauj ces ib tau xwb nej sib khav. Lwm tus kuv tsis paub tias lawv nyiam tais cas, tiam sis txoj ntua ntawm kuv, kuv nyiam cov puv muaj nqaij no. Tias neeg laus laus tag los tseem nco nco es thiaj ua mob ntoo ntxus. Ntxiag rau tej me npoo lab nyob mus npoo txaj dej los tsis xav haus es mob los tsis xav noj es mus saib tsawv tus yau los. Hais tias nkaus tus hlob los lawv tias tsis yog tim cais tawb, nws yog tim mus ntsuab nrog es nws tim tsis yog tim txhawv laus, nws yog tim lawv chaw mos es tias. Xeeb li yeej ua ntxoog ntshav tuaj lawv ua mob es yog tias tsis yuav tag tus me niam yau cov los pab ces ntshe yuav txawm tias tsis mob los cia li yuav plom, ho txawm tias tsis tuag los ntshe qhov muag cia li yuav nro es chim siab tag npaum no ntias. Hab teb no tseem tshuav ntau cev tsoo tsis tau hnab ntau pluas qab los tsis tau noj es tias tawm rooj plaws xeeb li yeej tais. Hab tag tus me niam yau es thov kom mus ua kuv tus me niam ob es txawm tias sim neej no kom mus ua kuv tus me niam nkaus ob es yog tus me niam paum hob es txawm tias nws tsis paub mus khwv haus nyob mus ua noj los tsuav nws mus ua kuv tus me niam paum hob es nti ntsam thiab thaib mob es nti lub qhov tuag thiab txhawv qhov plom.